This one is Teip sa scrúdú tiomána. Pictiúr a haon. Sa pictiúr seo feicimid seán taobh modin ionad tostáile agus is léir go bhfuil sé ar tí a scrúdú tiomána a dhéanamh. Tá a athair in éanaach leis agus gcuireann sé á mór air. Tá cumann nervíseach ar cheann bocht, ní caile rá. Pictiúr 2. Sa pictiúr seo tá scrúdú faoi lán seoil. I dús bára chuireann an scrúd a thóir cúpla ceist ar cheann faoi rialacha an bmhóthair. An sin, ar aghaidh glós a chár agus feicimid seán taobh hir den rostúrtha agus an scrúd a thóir in aice leis. Pictiúr 3. I pictiúr 3 is léir nach bhfuil seán ag túir dóthain aire don bmhóthair nuair a bhainaíonn sé dá cháirde atá ag siúil thar bhráid. Ní móna sásta tá an scrúd a thóir leis an iompar seo ó sheán. Tá an scéim mar cála ina lábha aige. Pictiúr 4. I breaban na súl búlann cá sheáin an cá atá chun tosaigh. Buintear get fásach as tiománaí an chár eile chomh maith le seán an scrúdthóir agus na daoine eile atá i láthair. Tá priseach ceart déanta ag seán den scrúdú an tamadáin. Pictiúr 5. Sa pictiúr seo chuireann an tiománaí eile fisar na gardaí agus tagann garda óháin gan bhfuil. Tá cúltholas an chár briste ach buchas le dia ní léon damáiste darí ar a déanta. Míníonn an scrúd a thóir dó go raibh an scrúdú ar siúil ag seán nuair a tharla an timpiste. Tá cuma airgeach fós ar an tiománaí eile ach targann seán íoc as an damáiste. Pictiúr 6. Tá seán agus an scrúd a thóir ar ais san ionad tostála. Deir an scrúd a thóir leis go mbeidh seans eile an scrúdú a dhéanamh i gceann cúpla seachtaine. Molann sé dó tuile cleachtaigh a dhéanamh agus dar nóig níos mó aire a thabhairt as seo amach.